Gdy byłem młodym człowiekiem, byłem strasznie zakochany. Byłem tak strasznie zakochany, że straciłem rozum. Jak straciłem rozum, to ja byłem nawet gotów przysięgać, że będę kochał na zawsze i jeszcze jeden dzień dłużej, że będę wierny na zawsze i jeszcze jeden dzień dłużej, że będę uczciwy na zawsze i jeszcze jeden dzień dłużej. Ja dobrze wiedziałem, że ta cudowna, szaleńcza miłość nie jest wieczna. Wyjaśnili mi, że to jest tylko jeden z elementów całej układanki człowieka, tego przywiązania do kobiety, tej intymności, że ta miłość, ta cudowna, romantyczna miłość trwa maksimum 2-3 lata, a potem proza. Nie prozak, tylko proza życia. Potem przyjdzie norma. A mimo to byłem gotów przysięgać, że będę kochał całe życie. Zdawałem sobie sprawę, że to jest równie bezsensowne, jak gdybym miał przysięgać, że nigdy w życiu już nie będę miał grypy. Albo że nie osiwieję, albo że nie odwieszę na gwoździu. Kochani, ja już wtedy wiedziałem, że największą nieuczciwością w życiu jest przysięganie, przyrzekanie, obiecywanie czegoś, czego wiadomo, że się nie będzie chciało. Już za parę lat. I dlatego minęło wiele, wiele lat i ja nadal twierdzę, że jeżeli ktoś przysięga, to znaczy, że podejrzewa, że to jest niemożliwe do dotrzymania. Nie jest możliwe kochać całe życie. Można kochać rok, dwa, trzy. Można kochać, ale potem to już nie jest ta miłość, to jest coś zupełnie innego, to jest zupełnie inny rodzaj miłości, który z tamtą miłością, którą się przyrzekało, nie ma nic wspólnego. To jest przywiązanie i dlatego nawet jeżeli teraz myślicie sobie, ale ja znam wyjątek, ale ja znam wyjątek. Masz rację, znasz wyjątek. Ja wiem, taki wyjątek istnieje. Ale w momencie, kiedy stoisz przed ołtarzem lub przed tym księdzem cywilnym i przysięgasz, to ty nie myślisz o tym wyjątku. To ty myślisz, że tobie się to uda. Uda ci się w normalny sposób. Każda przysięga jest oszustwem. A przysięga na wierność, na uczciwość i na to, że cię nie opuszczę, jest największym oszustwem, o którym świat wie od tysięcy lat i robi z tego. No właśnie, co w następnym filmiku.